Betemu begulai baru kitai bala peninga ba ruai channel Panggau Libau TV. Kitai nampung cherita kitai ke betajuk Sebayan Niki Ke Langkau. Nyadi tu renggat kedua iya. Aku mega deka madah tu mega renggat ke penudi cherita tu legi. Nyadi dinga nyentuk ke ambis. Tang ke sekali tu engka bisi panjai mimit legi. Nya alai, sediaka ai kopi lalu duduk jenuh pasang telefon inggar-inggar sambil ninga ku nusi cherita ka kitai. Agi ingat kita wai dini kitai ngelengka ke ba renggat ke terubah eh ke satu ari nya senentang madik iya ibul tu bepadah ke rumah lalu aka iya dumbang tinggal ba langkau dia. Nguan bangkai niang indai iya. Aa tinggal meh dumbang kediri diri ba langkau dia nguan bangkai niang indai iya ko jerita. Tamai ati kerawan nya meh tudah tuai nganti ibul ke pulai bepadah ari rumah panjai nyin. Nya meh ko jerita wai dia tudah dumbang iya nyu kasak kasak enda temu tunga asai. Luba nya bediri. Luba ga nya duduk tudah tuai tadi. Angkat mih aja jengau ga iya nyenguk ari mua pintu langkau nganti adi iya ibul ke ngangau. Tang dini deh ngenyampat nya tudah tuai datai pulai bepadah. Iya ga seraka umai enggau rumah panjai sida iya. Jauh ko cherita ukai bula-bula jauh. Ari nyu majak lemai selemai. Dumbang lalu ngidupka api dapur ngambi bisi asap memelap ngemenuh ke nisi langkau. Ngicha bisi ke dinding bulu meh kena ngeringka ati kena ngemantul utai kena manah datai ngeregau. Pia meh keno ku ati Dumbang. Kira deh bisi enti baka jam kitai diatu bisi sejam setengah pia iya ke tinggal kediri ba langkau nya tadi. Benung ditudah tuai ngeringa nungkun api ba dapur. Dinga iya tak chechai munyi burung muas. Nyerumba silau lemai nya. Dumbang lalu tekenyit. Iya lalu beguai angkat ka nikup ke pintu langkau. Angkat kenu ke Dumbang tu tadi mansang ke mua pintu. Sekali sebedau iya nikup ke pintu tadi dia iya sempat ga sekali da agi iya nguji nyenguk lalu malik ke tanah kin. Sereta iya malik ke tanah. Dia iya tak bisi meda. Adik iya Ibul nyu tegi-tegi ba kaki tangga langkau nya dia. Iya mega bisi meda bala sida serumah pan bisi ga bediri ari belakang Ibul. Kira meh bisi ngelima iku pia sida serumah enggau Ibul. Tang penyelai iya, iya nadai ninga rejat kaki orang nya datai. Iya mega nadai ninga sida nya bejaku. Tumbuh te bisi ngenyit bediri ba mua kaki tangga ba tanah din tadi. Apu, jampat endar ga wat udah datai. Pia ku ati Dumbang. Sambil iya merening merening mua sida iya din. Enda nyadang siku nya ngenyampat nya udah pulai bepadah. Meda pia taja pan ati iya enda nyamai tang iya lalu merani kediri lalu bejaku iya. Ndai lapa enda niki deh wat. Bai niki bala nya anak lama tetenyek ba tanah dia. Peda deh hari tu nyu benung tumbuh nyang nitik. Bah. Lalu niki kelangkau kitu kaya ugap. Pia ko Dumang nyapa sida ke beketenjik ari mua pintu langkau ba tanah din tadi. Dumang iya lalu tama baru ga nungkun kelita laban dalam langkau nya nyu belabuh petang. Nyadi sida ke baru datai nya tadi. Nadai nyaut Dumang. Tak dia meh sida iya enda bemunyi udah nya lalu niki sida iya. Dipeda Dumang Ibul tama dulu lalu ngenuduk kediri ngimbai bangkai niang indai iya. Lalu sida ke bukai nya pia sama ga duduk nunga bangkai dia. Dia meh kenu sida iya tadi. Bela enda bilik ilap merening bangkai tudah niang remba. Dumang tu duduk ba dapur. Iya ti nengkila ke ulah sida iya nya. Tak nyelai mata nadai betanya nadai berandau dipeda iya. Dinga nya ke rauh kena ke munyi sida. Iya nya sekali tang ngenyit nyu bekerauh kenu ke munyi nyawa sida iya nyabak. Meda nya pia tadi Dumbang tekenyit iya. Tudah lampu kelita sigi igi ga ukai nyemangat te mayuh nya meh kena sida iya tiga mindai ngelama tu. Lampu kelita nya dengkah ke Dumbang. Semak bangkai niang indai iya ba tengah langkau nya deh ngambi kena petang tegayam. Nyadi sida iya serumah nya tadi majak nyabak ku jerita dipeda Dumbang. Pia ke nyabak. Pia ga liur sida nyau neritik bentali ninggang bangkai remba. Enggau aya ugap ko jerita dipeda Dumbang. Tenyu nitik mua nya ngindai iya ai liur. Dumbang nyu bengap-bengap meda sida nyu ngemendar nya nyabak nyentuk ke nyu merap bangkai niang indai iya. Peda iya iya ugap tan ilat lengan indai iya. Bala ke bukai nya bekenya mega. Meda baka nya, Dumbang berasai enda nyamai ati. Nadai kala iya meda orang nyabak nyu nilat bangkai orang ke udah parai. Tudah madi iya ibul, pia ke nyabak, pia ke ngerising ke ngeli iya, pia mega iya nyu nilat mua niang indai iya. Dumbang alit ati iya. Ti ari ulah enggau gaya sida nya tak baka ukai sida serumah pia ku ati iya tenda gemerah nadai bejaku ngerandau iya. Laban berengkah ari ke ba tanah nyen tadi nyentuk ke sida udah datai ba tengah langkau dia sida tak nadai nanya. Nadai berandau enggau Dumbang. Apu nama sida tu nyelai enda gaya neh. Pia ku ati Dumbang wai. Iya endang mereti ke ulah sida ke nyabak nya. Eh kada enda sida tu sebayan. Parai maku tu legi enti sida tu sebayan. Pia ku ati Dumbang. Sida ke nyabak nya. Nyau majak ko jerita nyau begelumu kenu ku sida iya enam iku tadi ngansak bangkai niang indai rema. Tudah Dumbang kala taja pan ati melaba ke sida nyendang ukai mensia. Tang iya enda ge mayuh tai lara enda ge memunyi tang peda iya aja ulah sida iya nya. Nama deh. Nadai daya metudah Dumbang tu laban iya ke duduk betunga mua dapur nyin ka iya ngelari kediri pintu langkau udah tambit sida iya ke dudi tama tadi. Ngai nenggai dia meh iya duduk. Iya berunding bekeni iya ka ngelari kediri ari sida iya nya. Ngai ke sida antu nya legi ku ati iya tak nerekam iya lalu munuh tauka mangkil iya. Nya tekira iya. Benung ngegining-gining nya tadi, dia iya tepeda ke garam. Iya lalu ingat ke ajar niang indai iya lebuh maya indai iya agi idup. Enti nyema bisi utai nyelai dipeda, tunu ke garam dum. Nyadi ko aki ini kita suba, enti antu tauka sebayan utai ke enda manah. Enti iya ninga munyi garam nya meletup lebuh maya ditabak ditunu nuan ke api. Takut sida iya. Takut lalu. Ngerami ngasuh mata entu sebayan nya bepedi. Ingat ke ajar niang indai iya, dia deh ada enda berumban dumbang tu nyapai buluh kalai naruh garam ke ba teluk ne tadi laban iya tepeda ke buluh nya deh. Udah nya lalu kerenggam iya garam lalu tabak ke kapi ke benung mau dudurung nya tadi. Dinga kenu ke nyu meretih. Munyi garam nya ke ditunu Dumbang. Dia Dumbang lalu meda sida ke nyabak nya tadi. Peda Dumbang lalu tedadang sida iya. Tenyau sesalat kenu ke sida tubuh endang miku ke benung nyabak ke bangkai niang indai tadi sambil ngusuk-ngusuk mata. Tenyau sebibat kenu ke sida iya lalu angkat. Ngesai kediri lalu pansut ari langkau nya tadi. Dia deh Dumbang meda sereta sida iya angkat sebedau ka pansut nya tadi sambil sida ngusuk-ngusuk mata sida iya. Tekala nya mega mua sida iya enam iku nya lalu bebali. Naka iya penyai nyai nyai nya baru Dumbang nemu. Tubuh enam iku nya tadi ukai mensia ukai sida iya serumah tang meh antu tauka sebayan. Nama deh belanda mekeno ke sida sebayan nya tadi ku jerita wai lalu nurun tangga langkau ngerari kediri lalu ayas nadai dipeda Dumbang. Dumbang pan lalu angkat lalu beguai-guai nikup nambit pintu langkau. Dia meh keno tudah tuai nungkun api ba dapur enggai ke padam seruran tabak ke seruran asur ke belama tambah ke belama ke kayu. Garam. Pia mega endang seruran ditabak iya ngicha ka entu sebaya enda ngeregau niki langkau. Aaa semalam malam malam nya meh tudah dumbang kediri diri nguan bangkai niang indai iya nganti ibul ke pulai bepadah ari rumah panjai. Nyadi bala peninga kitai ngelengka kena lama dumbang ke. Nguan bangkai niang indai iya ba langkau. Kitai ngenang Ibul. Nyadi Ibul ke bepadah tu tadi tak naka ulih iya. Beguai guai guai belanda bejalai belanda enda lelak belanda bejalai. Dia maya iya udah lantang seput belanda ga baru iya. Tang menda mukai-mukai ku jerita. Lebuh maya Ibul ke datai ba rumah panjai lemai nya, dia sida iya serumah bisi belian. Seninjik endar ga maya Ibul ke datai ba rumah panjai, Manang endang baru belabuh belian. Belian ke tudah aki ikap. Aki ikap ku jerita ngenyit baka ke disengat pedis bepun pah. Nya ke dipelian kaki manang nguna maya nya. Endang manang sida serumah dia. Sida iya serumah tak tegepang, tekenyit lalu ngenung sida serumah meda penatai ibul nya te nyau serebak enggau malam. Tudah Ibul datai iya lalu ngenuduk kediri ba tugung bala mayuh dia. Sambil seput-seput meh tudah tuai. Nya meh kena tudah tuai iya lalu nusi pejalai diri pia ke sesirut nyabak pia ke tudah tuai nusi rita pemarai indai iya remba. Sida iya serumah bisi meh nya nyabak bekeberai ai mata menya ninga rita pemarai tudah remba. Enda nyadang bangat ngenyampat nya tudah tuai ke midang. Meda ngelama tu nadai ga kelai bisi tanda tudah tuai bisi renga pedera enda dapat gaya tegerai ngelama tu sama bela nensam ke mua sida beruai dia ninga rita nya tadi. Sinu betati ke tudah niang remba. Sinu mega meda mua ibul sinu mega ngenang dumbang. Udah nya, baru tuai rumah lalu bejaku iya enggau Ibul. Kasih meh tudah indai diwat. Tang ke lemai tu kitai empai ulih lalu ngesah pemarai indai riba langkau din. Tu deh gaya pengawa kitai serumah lemai tu benung belian peda dinya. Ngai nyadi diketu ngapa ga nama manang empai nembu ke pengawa belian iya. Beketu aja Wat Ibul. Pegila tumu kitai ngesah aka di dumbang ba langkau kediri-diri din. Malam tu ditu dulu meh diwat ngai nyadi ga di pulai ke langkau kin maya tu utai nyu petang tegayam. Ukai kitai nemu sebelah rantau jalai. Diatu endang sigi maya iya manang ke benung bekangau ka antu sebayan. Kitai ga sama nemu sigi datai utai ke dikangau manang nya. Nya meh kebuah kitai enda tau ngeluah kaki atap. Enti manang benung belian. Ka penda kediri dulu medum dumbang nguan bangkai nang indai di ba langkau din wat ngenti kitai ke datai ngasah tumu pagi pegila. Anang irau deh wat. Pegila kitai serumah sampal kin ngesah penusah kita. Nya, tinduk ba bilik ku dia nuan legi wat nibuh pulai ke bilik kita kin. Pia ku tuai rumah Bungau bejaku sambil megai berang ibul ke agi sesikut nyabak. Iya lalu ngangau ke bini iya ngasuh mai ibul tama ke bilik meri siku nya mandi lalu meri siku nya makai. Nama deka jerita Manang Belian semalam-malam nya tembu ke belian. Sida iya pan lalu berandau bebagi tuai rumah lalu ngiga tubuh ka dibai kin pegila. Dipandak ka kitai jerita tu bala peninga. Engkukuk manuk maya dini hari mabu. Tuai rumah Bungau pan lalu bejaku ngasuh bala sida serumah sama bela nyedia kediri laban tumu pagi nya. Sida deka nurun ari rumah ngesah pemarai tudah niang rema lalu napat ke dumbang kediri-diri ba langkau din. Nyadi kitai serumah ke rega-rega sama bela ngesah pemarai niang indai wat ibul tu. Kelebih-lebih agi kita ke pungka lelaki ngambi bisi besaup numbak ke bangkai niang indai seduai din legi. Nya alai kitai tu. Lalu nurun debai aku kala ke hari tu agi tumu. Kita ke derumah derumah ga. Pia ku tuai rumah bejaku bediri ba ruai dia ngatur sida iya. Bala mayuh nadai bantah sama nyikap diri lalu nurun entudi tudah ibul. Aa bekejang kenu sida ari rumah panjai nya tadi hari maya nya endang agi sungkap petang laban ke endang. Pama penyauh ari rumah nyentuk ke langkau sida yakin. Nyu tampak endar tanah dia sida sebuat ke bedarat entadi pan datai ga ba langkau umai sida ibul. Datai ba kaki tangga dia ibul lalu ngangau kakak iya Dumbang. Oh ni dia ka. Tu kami baru datai. Sampal kami tu serumah datai ngasah pengawa penusah tua. Udah dani dia ka. Pia ku ibul ngangau ka aka iya Dumbang. Dumbang enda telalu nyaut iya. Begadai iya nilik ari seling dinding nangi ke baka lemai kemari. Tenyu sebayan ke datai begau niki langkau nya te kenangi ke iya. Udah iya dulu engkila berati meda nya baru iya nemu sidi sigi sida iya amat serumah meh datai nya. Dumbang perlu beguai nukang ke pintu langkau. Ibul enggau bala sida serumah sigi udah beketegi nganti ba kaki tangga langkau. Apu. Kumbai aku enda pulai ke tu agi di wat. Tak selemai-lemai kemari nyentuk ke dini hari ku nganti nadai ke di mulai kediri. Sigi udah ngira kediri meh aku tu numbak ke bangkai nang indai tua. Pia ku Dumbang wai. Iya nyu sesirut ku tudah tuai nyabak au sinu ati. Ninga nya tadi dia tuai rumah lalu bejaku iya bedau sempat ibul bejaku tuai rumah lalu nyaut. Ee deh dum. Enda mukai enda mukai mukai endar ga lebuh wat ibul tu ke datai ba rumah kitai lemai kemari. Kami ba rumah ne baru belabuh ka belian. Belian kaki ikap di. Nya kebuah kami enda ulih ngesah di kemari. Ngai nyadi ga ngelengka ka pelian tak baru belabuh nya. Nyadi tu tadi. Tembu manang ke belian kami sebuat nang lalu mupuk. Berumban ke datai ke langkau kitu laban nang nemu dik kediri ditu. Pia ku tuai rumah madah kebuah sida iya enda ulih datai lemai kemari. Au aya ukai nama. Irau nangi takut maku aya. Ngumbai diri empu parai aku tu lemai kemari. Mati mati idup aku ngumbai kita datai ngabas aku kitu. Nemu nyeta ukai mensia ke datai. Langkau tu tak ditiki sebayan lemai kemari nyaru diri nyadi mensia bemua baka kita nya. Ni aku arap, aku andal kumbai ku kita meh datai lemai kemari lalu aku niki meh. Tak suman endar ga keterubah aku meda tak baka gama ketai serumah. Ik peda aku kemari kelimpah ari wat ibul aya ugap pan bisi mega. Nya alai aku sigi enda nyangka orang datai maya nya tantu sebayan rana-rana. Udah aku ke meda sida ke majak nyelai endar ulah kemari. Dia aku lalu nunu garam. Udah garam ke tunu ku kemari. Nya baru ku meda sida nya bebali naka penyai nyai gamal utai. Nyu mua ke bendar sida iya ayan udah nya, nya baru ku nemu sida nya antu tauka sebayan. Sida iya enggai ninga munyi garam nya ke meretis-meretis meletup-meletup. Nya sida iya kemari lalu angkat ngelarika diri ari langkau tu. Udah nya baru ku nambit nutup langkau tu. Nya baru aku nemu orang ke niki langkau nya kemari sigi sebayan ngerang-ngerang datai ke nunga bangkai niang indai. Pia ku Dumbang nusi utai ke udah nyadi ba iya lemai kemari. Sida sama nang keretik ninga utai ke tusi Dumbang. Gelesi sida iya wai. Nyeregu bulu pegu sida iya taja pan pagi hari nya tang ninga utai ke tusi Dumbang tadi sida nyu geli sida iya. Udah nya tuai rumah lalu bejaku baru. Bah kitai anang telenga-lenga terunda-runda lalu ban sentubung diatu ngambi nyamai udah tembu beban bangkai niang indai seduai tu legi. Tepu dalam sentubung lalu tumbak kitai meh nya legi sengau sangka sepengelengkas sentubung nya. Nya deh munyi utai ke tusi dum dumbang nya tadi nangi utai nya nyadi baka nya baru. Aram jampat ka kitai. Pia ketua rumah bejaku begerah. Nama agi deh sida pan lalu beban sentubung. Enda bangat jauh ari langkau umai nya. Udah ke numbang ke sepun nyatu, kira ke bulih dua pemerap meh mesai iya. Sida pan belabuh ngeruang batang nyatu nya. Sepagi nya sida iya besaup ngeruang ngerumban hari. Peda enda berasai hari penyu tengah hari. Tang penyelai iya. Majak dikeruang batang nyatu nya tadi baka ke ditampal lekat baru. Sida bela ngenung meda utai bangat nyelai baka nya. Alit ati sereta gelesi. Enda kala beban sentubung bangat nyelai baka nya ku ati sida iya tang sida sama enda memunyi. Meda pia belabuh sida iya ngeruang nya baru. Bisi ngedua ngetiga kali sida ngeruang au mengkang ga bekenya baru ke enggai dalam dalam dalam. Meda pia dia tuai rumah lalu ngasuh ugap nikal ke langkau ngambi manuk lanjau dua iku kena genselan batang nyatu ke ka diambi sida sentubung nya tadi. Udah ke dibiau dinselan nya baru sida iya ngeruang batang nyatu nya nadai penanggul agi menya. Udah ketemu beban, sida pan lalu nyau ga mulai kediri mai sentubung nya ke langkau. Datai di langkau, Bangkai tudah niang Remba pan lalu ditepu dalam sentubung nya ngambi enda ngare ba tengah langkau nya dia. Ari maya nya nang udah ngalih lemai. Nyadi kitai enda ulih lalu numbak ka uhh bangkai niang indai seduai tu lemai tu. Tu deh maya hari nyu lemai nya alai bangkai niang indai seduai ditu agi diwan mia malam tu agi ditunga kitai. Te enda ngawa asal meh udah tepu ba dalam uhh sentubung pagi pegila kitai tumu numbak ka bangkai niang indai duai ditu. Pia ku tuai rumah bejaku. Barang ku dik meh tuai rumah enti nitih ka aku sigi lalu deh tumbak ke lemai tu tang enda nyamai ga asai ati tu ngenang utai ke udah nyadi nya deh munyi utai ke tusi dum dumang nya chukup penyelai maya kitai beban tadi. Ngarap ke nadai utai nyelai meh malam tu lagi. Pia deh ko Ugap bejaku. Nya meh keno ku semalam malam nya sida ke beruan sama bela nang ngenyap ke bulu mata api nang enda padam ba dapur seruran ditambah disurung ke kayu belama ngambi ke enda tegayam petang. Selukai enda ditungkun ari pun lemai tadi ngambi asap iya malu-alu ngelingi langkau. Aaa kira meh tiga kali manuk engkukuk. Sida pan alu nyikap diri ka nganjung numbak ke bangkai niang remba. Udah kayu ditanjang kena ngalah sentubung sida pan belatur. Ka ngesan sentubung. Empat iku ari mua lalu empat iku ari belakang. Mua ari mua, Ugap enggau tiga iku sida serumah ke bukai. Nyadi tuai rumah dudi endar ke sida iya. Udah pia ku tuai rumah. Udah ku bala bukai ga. Bah. Satu, dua, tiga, pia ku tuai rumah. Dinga tak bedemuh sida iya tubuh lapan ka ngangkatka diri berenyak bepatung ka ngangkatka sentubung. Angkat kenda terangkat, angkat kenda terangkat sentubung nya tadi. Anang ke terangkat laban sida iya tubuh lapan tadi. Engkebut enda begilik enda meh sentubung nya. Engkebut enda meh sentubung nya tadi ko jerita. Iya pama ga tubuh lapan. Enda terangkat ke sentubung nya. Sepi nyeta lekat rat amai enggai ditanggung-tanggung. Dia sida lalu ngetu. Bala ke bukai bisi ngali kediri baik kelalu lelak bisi ngenuduk kediri nyandih menya. Apu amai nundi niang indai kita tu wat. Uji tambah ke tubuh dua iku da agi kita ke ba mua dia enggau ba belakang ditu. Pia ku tuai rumah. Meda baka nya sida lalu nambah ke tubuh. Enam ari mua enam ari belakang. Udah nya angkat ke baru. Dinga nya bela bedemuh. Enggau tu tuai rumah nya meh pansut urat kening pa pemalat bai bekenying berenyak bepatung. Tang anang ke terangkat. Ngasuh balat agi ka disepi sida tak lekat enggai terangkat au lekat amat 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 berat sema ku jerita. Ngetu kenu sida. Bela bepalik pangan diri sambil sengah-sengah seput. Keda nya duduk nyandih mulai ke seput dulu ngiga ai meh keda iya. Nyu limpang ka nginsap meh keda iya. Ah bisi indai. Bangat penyigau ga niang ibu kitai remba tu. Bisi-bisi aja utai ngasuh kitai tasah. Bah. Nama runding deh Dayak. Nadai kala ku meda utai bangat nyelai baka tu. Ngelama tu berat bekeni pan senubung agi mulih tanggung san kitai tu. Anang ke terangkat engkebut enda meh entubung niang indai remba niang remba tu. Bangat beduan ga sida sebayan tu ngayah ka kitai enda pegi ga. Kengka penemu udah ga sepu kena ngadu agi ga utai tu nyelai nulih ditapi. Pia ko uhh kutap tuai rumah ga bejaku nyeriri diri. Benung sida ke agi kekusil ngiga runding enda nemu bekeni daya laban nyu udah bela nguji ngangkat ke nya magang tang lalu enda ulih. Duduk sida iya. Dia deh. Tenda mukai-mukai ko cherita. Tan iki meh orang tubuh tiga iku enda dikelala. Orang nya datai lalu tama ke langkau lalu bediri nunga sentubung niang rembang. Nya meh sida ke belangkau tadi tedadang tekenyit sida iya. Tang penyelai iya, sida ika ba langkau nya semina mata aja peli-peli rang sida iya asai ke tekanchin. Ka bejaku tang enda ulih bejaku tang berat asai mulut enda ulih bejaku tang mata peli-peli meda meh sida ti iku nya tadi. Siku ari sida tiga lalu bejaku. Emm nguji awak kami tiga tu nganjung lalu numbak ke bangkai niang indai tu. Kita nibuh enggau nganti ditu dulu. Enda kami tu bangat lama numbak ke tu legi deh. Empai niki endar mata panas legi udah kami tu tembu. Pia ko orang nya bejaku. Udah nya sida pan lalu ngatung. Ngesan sentubung nya. Siku ari mua, siku ari belakang lalu siku dulu ke sida iya bejalai. Peda tak sepiak jari kenu ku seduai dua iku nya tadi ari mua enggau ari depan ngalang sentubung nya. Nadai beleman ku jerita. Tak derinan enda desan lalu mupuk kenu ku sida iya tiga ngelaban hari ke agi tegayam serampur malam. Nyadi, sida iya sebuat tak bepalik pangan diri enda tepansut ke leka jaku tak teganggam baka manuk meram telu. Tekuku orang baka ke udah ditepang sakang peragam pisu. Dia meh kenu sida lelunga nganti ngapa dedugau baka nganti asi mansau labang laban enda nemu kini ke tunga orang nya nganyung numbak ke bangkai nya remba nya tadi. Kira deh bisi sebatang ruku insap pia orang nya tadi udah mai sentubong niang remba. Nya deh baru sida ke belangkau nya baru nyu ulih bejaku nyu ulih engkebut. Meda tadi enda ulih. Alit ati sida iya. Tang nama daya udah sida ngeleda udah sida sedar ka sida ngiga ka nitih enda nemu dini endur sida tegiku numbak ke bangkai nya tadi. Dumbang iya enda terenah duduk asai ke salah bediri enggai nyadi utai bisi utai ga manggal kaki. Pemuas muas ngetat ke ati tadi dia Dumbang lalu bejaku madah ke runding diri agi tuai rumah. Eh manah aku tu nitih nyidi sida tiga nya tadi aya. Tena nyamai enda seruran begeremai asai ati tu ingat ke temuai kena temu hari ni penatai nya tadi. Tumbuh te madah kediri ka nganjung lalu numbak bangkai niang indai. Pia ku Dumbang. Enti pia, manah deh mai aya ugap dum. Bisi ke enggau deh besaup nyema bisi utai enda sadang nyerang. Pia ku tuai rumah Bungau. Enda nya ngawa daya. Ti nyema aku tu nadai pulai nyentuk ke lemai lagi. Nya baru kita tau ngesah ngiga aku nyangka aku bisi bulih penusah. Ku Dumbang. Ninga munyi nya, nadai nemu jaku agi tuai rumah. Sida ke dia pan bekenya ke nadai jaku sama bepeli mata meda Dumbang nyingkang nurun tangga langkau lalu mupuk kenu ku Dumbang nyidi bekau kaki sida tiga ke nganyung numbak ke bangkai niang indai tadi. Tak neresa ngapa tudah tuai enda nemu adap tuju pejalai. Kenu Dumbang ngiga arung bekau babas ke bisi lunyau kena indik kaki sida nya tadi. Nyau dikelama lama iya ke bejalai tadi dia iya bisi tepeda ke babas muyas kayu bisi dipeleku ke orang. Ooh kada enda tu jalai orang nya legi kita ku nyidi kita. Pia ku Dumbang wai. Iya pen lalu nyidi beseruran ke nya tadi bejalai kenu ku iya enda berasai dia ditenda mukai-mukai. Iya bisi tepeda ke babas guguyat mua ari tisi mua ari sepiak kiba nyin. Tak baka ke bisi alai orang. Dia Dumbang pan lalu begadai gadai gadai iya nyingkang nyubuk belalai. Dia maya iya udah semak Dumbang pan lalu nyilak ke daun. Daun anak getah kalai ke belalai nya tadi. Ka meda nama utai dia. Sekali tak tebamba tegepang meh tudah dumbang tu tadi laban meda sida tubuh tiga ke nganyung bangkai niang indai tadi. Tau benung duduk jangah-jangah kenu ku sida iya tiga. Nunga bangkai niang indai iya sambil makai bangkai tubuh niang indai iya empu. Tenyau kechap-kechap kunyap-kunyap nyu berebut ke tubuh niang indai iya. Sida teriku tadi dipeda Dumbang. Nya meh kenu ku tudah Dumbang ko jerita wai bala peninga. Tak semuti kena luput iya meda ulah sida tiga nya ke benung berebut ke isi bangkai niang indai iya. Sinu meh Dumbang meda tubuh niang indai te baka diperebut ke makai utai ngapa. Dia deh Dumbang enda latat gi ati iya. Tenda chechamang tudah tuai sintak iya kenu kilang niang apai iya Ludang. Ingat kita Ludang wai, Ludang ke mati lebuh niki singut. Alung kechit keno ke dumbang tu ari alai ke belalai tadi peda talu terengkah betugung sida tiga dia. Nadai bebebah sereta dumbang terengkah bemua sida tiga, dumbang palu miau ke ilang iya lalu najar pala dua iku ke nunga ke belakang nya tadi. Peda ni alu tepelanding ke garing tisi babas kin. Keching. Kekeching sekali udah nya tadi gechit baru iya lalu najar lalu ka najar gepala siku da agi ke nerentang nunga mua iya. Bedau sempat deh ilang dumbang tu terengkah berekung antu nya tadi. Dinga tererauh siku nya minta kasih anang munuh iya. Anang munuh aku dumbang, anang munuh ka aku, kasih ka aku dumbang. Anak munuh aku. Nyadi ke balas iya, aku meri nama utai dipinta dik Dumbang asal meri enda munuh aku. Pia dikeno ku antu nya bejaku enggau Dumbang. Dumbang tagi ramang-ramang iya. Ka najar ka enda ga. Pak meli ati iya. Orang nya tadi antu nya engkenduk ke mua diri ke tanah kia minta penyinu ati ngagi Dumbang lalu megai kaki iya. Kati amat jako deh nya? Pia ku Dumbang. Ti di beduan ngemula aku di ku pepat luma lumat lagi. Ku Dumbang ga peda ati remang-remang megai lang iya. Amat Dumbang amat enda aku berani beduan di. Padah ke dia meh Dumbang nama utai pinta di asal meh di enda munuh aku. Pia ku orang nya. Dumbang pan lalu ngendit tauka ngindik pala antu ne tadi ran kakai-kakai iya. Au dinga ditu ku Dumbang. Aku ngasuh dimulai ke tubuh aaa bangkai niang indai aku baka keterubah tadi meruan baka tadi. Laban tubuh iya nyudah teperunsai di bidang diperunsai ka kita tiga. Pia ku Dumbang. Ninga munyi nya orang nya tadi tauka antu nya pan lalu begadai beguai-guai iya. Megai sereta murus bangkai niang indai iya reba. Peda amat ga tekala nya ga tubuh indai iya tadi tepulai baka selama manah baru. Udah nya Numbang pan lalu madah ke baru ke iya. Udah di mulai ke tubuh niang indai aku diatu aku ka dinumbak ke bangkai dalam uhh tanah din. Ku Numbang. Sambil ngamang ke ilang iya baka ka mantap iya kena ngemba siku nya. Nama deh antu tadi pan numbak ke bangkai iya. Udah nya tembu iya numbak ke bangkai tadi ngelamun iya ngagai tanah deh antu nya bejaku. Nya meh dumbang. Indai deh parai laban peti ke ditan ka aku dumbang. Laban ba genting tinting umai kita nya endang jalai alai kami bagas ngenan peti. Jalai kami kundang mansang ngasu beburu pengiga utai. Endur alai kita bumai nya endang menua rumah kami nya Dumbang. Nyadi indai ti empai lama bisi salah jaku puni rapas tengah hari nya. Ti enda pia enda iya ngemudah nya ulih peti aku. Nya alai udah tu ila. Kingat ke di jaku aku Dumbang. Badu seduai di adi di bul bumai belangkau betanah nya agi. Ngai ke seduai nyu bebadi ngapa ke jemah ila. Enda peti aku engka peti bala orang bukai ga. Udah tu dijangka aku mayuh agi bala aku bekedayau ba sebelah umai di nya ila Dumbang. Nyidi bau tubuh niang indai di tu suba. Nyadi Dumbang tu beri aku ngagai di ke kelai tua kala betemu lalu ke tanda pemanah ati nuan penyabar ati nuan enda munuh aku. Ti enda ketegal pemanah ati nuan tadi kada ne udah mati aku tu deh baka bakih aku diku nya kena deh guna-guna meh tekayau nya. Udah tu senang dila dumbang tu utai ke beri aku tu nya tu tu ambi ti. Utai tu kena dingasu beburu bejalai sebelah babas. Tau mega ke sakang nyema bisi pansa utai. Pia deh ku antu nya bejaku madah ngagai Dumbang. Orang nya lalu nyuaka daun rangkai selambar. Tekala nya, daun nya tadi lalu bebali nyadi batu sigi mesai tunjuk anak jari. Ingat ti Dumbang, badu agi seduai deh adi di bul bumai belangkau betanah nya. Laban ditu nang. Mayuh bala aku ke jai-jai. Jai baka aku meh bekedayau sebelah tu. Nyadi kebuah aku ka madah ke nuan laban nuan enda munuh aku. Kasih ke duai dek menyadi ti. Duai ke nadai puni nadai kebuah ke kami nganu seduai ti. Pia ku orang nya udah ke bejaku enggau Dumbang nya tadi. Dia orang nya madahka diri ka ka pulai enda nemu pulai kini peda talu ayas nadai dipeda Dumbang agi. Dumbang pan lalu beguai-guai belanda mulaika diri ke langkau laban iya ngenang bala sida aya iya nganti da langkau din. Datai ba mua bala mayuh iya ke agi duduk betunga nganti iya ba langkau tadi. Dia kenu Dumbang lalu nusi utai ke udah nyadi. Tang utai ke diberi antu tadi enda iya madah kediri bisi bulih batu pengaruh gembar tubuh. Ninga utai ditusi ke Dumbang tadi dia tuai rumah lalu mai sida sebuat nembu ke ketau Dumbang enggau adi iya Ibul. Lalu berumban kenu ke sida besaup ngetau ke engka ke bedau ke munggu ari ulu langkau nya laban tubuh ke mayuh ngetau. Enda lama iya dipupuh ke sida iya. Tembu ke ngetau, sida sama besaup gemai padi pulai ke rumah kin. Kengka keresa seduai iya dibai magang-magang-magang. Enda berasai kenu ku alai nyu manggai tiga taun indai seduai iya niang Remba udah sulai parai. Dumbang penyu Bujang Raya tudah ibul pia ga ngangkat kediri bujang. Dumbang nyau nemu rindang sama bela riu enggau bala bujang ke bukai ngabas orang indu. Nyadi Dumbang tekait ati ngagai anak tuai rumah ke benama Jembua. Suah ke iya udah ngenataika diri bepeninduk Jembua. Siku nya pia ga bela bisi ati ke iya jelan iya ga ko jerita. Tampang tudah dumbang rambau nya kelia. Nyadi malam nya mutus ati ko madah ke pengeran diri ngagai jembua. Baik ke jembua nyeka tauka enggai sigi dipadah ke iya. Aku tu wai enda nemu bejaku beramban mayuh leka. Enda nemu besilup kena ngemanis ngemanah mua. Enti dih setuju deka sekungsi enggau aku jadi meh tua wai laban aku endang nganti penyanggup ari dih. Pia ku Dumbang wai. Ada beleka nyamai didinga. Jembua tuchum gaga ninga jaku tanya Dumbang udah nyengala baka nya. Sigi nya mutai ke danti iya ngelama tu nganti siku nyamai jadi sekunsi. Di wai Dumbang. Di pan nemu baka ni asai ati aku. Di pan meda aku sigi lama udah ka. Baik meh aku tu Dumbang laban aku sigi lama udah nganti di ke mai begulai. Pia ku Jembua wai. Ya lalu insum berening Dumbang. Ninga saut Jembua munyi nya nama deh pengaga ti Dumbang ada beguai orang empu ngansak sesemak duduk ngerimbai. Dia meh kenu ke Dumbang malam nya enda tepulai kediri alah ditan ke orang indu. Pulai iya pagi nya nyertai Jembua ke nurun angkat berapi. Dipandak ke kitai cherita udah seduai ke sama setuju ka begulai melaki bini seduai pan lalu dipenyadi ke. Rami meh kenu sida serumah lemai nya rami gaga bejadi ke seduai melaki bini begulai kenu seduai baka orang bukai beranak betelesak bulih utai nadai pengurang dumbang penyu pegari bisi rita ngidup kediri begulai betupi enggau bini jembua. Nang sigi munyi ke sumpah antu laban iya bisi pengaruh gembar tubuh diberi antu sebayan. Nyadi bala peninga enda berasai nya munyi pengujung cherita kitai tadi. Terima kasih bala peninga kita udah mending tusun kesatu enggau tusun kedua. Udah tu bisi agi cherita deka nangkan ke tu cherita baru kitai. Bala peninga. Sekali da agi ku meri terima kasih betemu kitai ba ensera ti deka datai nya aja ari aku. Bye bye.